हायनोहाय 선전하노 tui kok thaisa thani sonan bagai ma phaipiu ga bidibu khlainai जों kaisa step manna phiu ga 선전하노 tui tamo himale 선전하노 जों thanai 24 tarikh hims hospital o boti khlai rimani yagulo doctor rok to bono treatment khainani bagai yasakha haifano sanjana sori belai khebari jongmani bagai bini properly borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abno follow khaimai ang tongkha ngai horokai to bini sak rok belai khaina kosto manjago bo dili mane hopung sirigoi kabo bohok sajago bohok bo ek side phone fulibo ngai 24 tarikh boti khaimani yagolo ang to 26 tarikh ang 26 tarikh agotola bag khaimani yagolo kahamkai borongni update dok bo asungnai malia karon ajago tongkha hangke bisingo phone ni tower go mai yang thango plus mane jogajog mane bichin nong thango ta ajagao mane khobor rok asok daily khobor nai mai yang tongo Mia khai kaham ke kok salai mangkha wifi connection rok borok nakhana aroni phone no connect khlai kia ko rosai mangkha mia horo ngai kok khanai nai mani boni ama baboni ko je khana mani tui ngai mane belai khai borok kost tonga ajaga o tongai nai ta bithirok to je rinane ri tongo je charina chari tongo haifano o je rogi bokhe belai khano sirik jak mane phan ga sirike kabui tongo banchilia ba tongmalia oba haike obohongni jalano tuita angai bithiri bose hamli arobo angai borok tamo sagano je panang grasitun tawo kisa nogol ma phailase nai mana himaya tamaya jodi mungsa sakpano ang thanga hangkai abotai bo bejawa da ang no angya abono tini beduni bisingde kisa clear khlai risino ang hangkai mabu hasangbo sai dong pheuga arabo daily se 20,000 room baraso nagrao ngatai bithi tongo tamo test khane hano nga abkhajo rang extra mari grao ngai হিসাব খাইনে মানে বংনি প্রায় সময় 30,000 bo thango সময় 25,000 bo thango অবা হাইটাই ক মানে কোনো কগর রুম ভাড়া তো একদম মানে 20,000 তো tongo দিল্লি ন হংগাই মিয়া এমার্জেন্সি হরনো আং বংনি বাগৈ টিকেট খলাই রেগরা খা আমাতো তো আগতলান ফাইগ্রা সিতুন হানি কারণ কোন খাইনা করিখা আজকাই সাজাগোতা আমি হর যে ভিডিও কল খাই যে जों যোগাযোগ খাইগা কক সানানি বাগৈ ফং হননি সানজানেसिम সরঙ্গাও যেন মানে অগ হফুং আয়ু তাই ক প্রায় 2টা 3টা 4টা রগস থু গা যে তংমানে অব হাইমাং আজাগাওতা গাই 1-2 দিন তো जों অঙ্ক কয়েকদিন তো जों খবর নাই মালিয়া গাহাম গাই ও নেটওয়ার্ক নি বাগৈ hangkai mia khai kaham khai saima laika hangkai lukorok to mono khai rok jagoi subakha sine tipra sarok mane joto pal milogo suba laika je pari sakborok suba laika suba mane bisingtui जों bo sai tokha lukorok suba mane bisingtui no tini ko bombe one borok bo treatment ni bagin thangjak already ro Bangalore bo thalaika Bombay bo thalaika aban sikang bo Bombay thalaika borok no bo belekhai paipleya hambai maya pharo bono to hamne na bagin site kha sini lokon rokro hangkai abato to tini borok hongni flight o bongna ticket khlai rikha abato to phaigra siton hanai tai kono buddhi samnani moton kono korija khasungbo
ba bini amo babu to kari ka tam khaina khaya bini bemar no tui daily no ho pong sabong mat hulaya borok okay abo to borok tini phaikaris nai Agartala o 10 ni flight o kanai borok okay sarego 3 rok sokayano airport o tini ni absung no update abo to borok phai tongo Agartala o এরপর বরক অন্য তাম ডিসাইড খাইন নগ ফাইবা আবো বরং সাইমান সেনে তাকাবো হামবাই আসুন